Rapina eris sero a una guardia giurà acanta a s'ispidale Brotzu. S'iscuadra mobile est criande a duos furadores, isetios supra de un'iscooter, ana innanti criau e buscau a unu vigilante, chi fudi in una vetura, e a pustis li sun andaos contra po che li furare sa pistola. Sos duos furin armaos e tenian in conca unu cascu po si carotare. In sa pelea b'est istadu finas unu corfu de pistola. Sos malefadaos sun ughios in sa bursa de su vigilante, piada dae sa vetura. S'iscuadra mobile at interrogau in su note a paritzos pregiudicaos. Die de apretu mannu in sas bias, in sa chimbe chimbe bator veturas in fila dae su de oto chilòmetros intre de Ceraxius e su collegamentu a su de sete chilòmetros po un'incidente intro duas veturas e una moto. Sos chi bi fian in intro non sunt graves. In sa 131, acanta a Marrùbiu, tres èminas sunt fertas pro una tumbada in unu sorpassu. Una vetura est parada in coreta e s'àtera s'est furriada a conca zosso. A totu cantas sas fèminas las an ricoveradas in s'ospidale de Aristanis. B'at su ei de sa majoria de s'opositzione a sa proposta de delìbera de sa Giunta regionale pro incomintzare su traballu in s'ispidale de Santu Boele de Terranoa. Sa Commissione at cumpartziu sos inditos de sa Giunta Pigliaru. Unu incomintzu chi at a mòere in duos tempos, cun sos postos de letu chi zai bi furin in su pianu sanitàriu in vigèntzia. Custu diat assegurare sa firma de s'acordu de programma cun su Qatar Foundation, sena chi bi siat su votu in àula. Torro gràtzias a su Casteddu ca gai posso galu torrare in campu belle in su liminarzu de sos sessantasete annos. Custu est su chi at nau Zeman in sa cunferèntzia de s'imprenta po sa presentatzione sua in un'albergu de Casteddu. Supra de Atzori Zeman at nau chi mi diat agradare a lu mantennere innoe, mancari si lu sunt pedinde àteras iscuadras. S'allenadore boemu at fintzas nau chi est cuntentu de torrare a atopare in Casteddu a Marco Sau, chi aviat zai allenau in su Foggia. Nemos, at postu dae luego in craru Zeman, tenet su postu seguru.